Ayo, dili namzu sahat rahmat. Yori na gonches sidob na tik wat ba. Dika pugis na ngayon ni tuli gonches kun kyong. Le ka kondi chiwen yat pille. Tukselaji koi. Mazar khar bas ko pille. Kiri ko dwal bibi na. Nga ja selata chawle. Le ka ko gir banyan puse ga shinale. Kot pufut na asai ga shi dongale. Wow, banyak buta jauh shot. Nah, ini jangan saya senang. Ya takut terus udah wet. Saya